Khristali shitkasang mang maningla, kha awui vang kachot kachāng phungda otram ngathakhavai nathumli atam kachā mihaira. Philippiannao kapi kasang 1 tuichā 9da 9. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul kala Kamjong Districts na 78 Independence Day mayon ngarok haira. March past ngahānli ADC worshimbingna maikhayā samphang haira. India li secular civil code darkar sāya kaji PM Modi na hānghaira. One Nation, One Election leikhavai kasat haira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao NG Shankhui ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. Ukhrul District Administration na 78 Independence Day angarān angayei Bakshi Ground Hungpungli mayon haira. March past ngahānli ADC worshimbingna maikhayā samphang haira. Kazip chili worshim, cultural troupes, government officials zangda contingents 97na sharuk khuiya. March past ngahānli Ukhrul Autonomous District Council, ADC wui worshimbingna mathāmeithui kaching sāda Khayang Primary School na khare, Halang Primary School na kakhane kala Pharung Shimtang Primary School na kakathumali kazang samphanga. Masowo Ukhrulwui Deputy Commissioner Zuringla Genguna khamatuili, apam hiwui khanuithotwui maramli kasaka khangahān sāda lungtumlāk eina kasatsanga. Poppy lingkasang hina khanuithot semkākhavai ngasāraga, athum sāshimānkhavai ngasāra khala da DC china ngahānda poppy lui vākasangwui kasak maram, la china yaruili kala khanuithotli sākazi khalei machukkhui ngasaka. Kachangkhat ningkhān samkaphang maramli Dr. B.R. Ambedkar na hāngkahai thāda ningwui ningkhān masamphangranglakha eina tangda khalatta ningkhān masamphangranga kaji DC chinala hāngsanga. Ningkhān rin mashimānkhavai kachichāna sākhangayi machukkhuisa da Genguna kasatsanga. Ambedkar wui athishurda kachangkhat reikasang hakkasangwui vang, political la economic freedom mang maningla, jatyur maningakha mimai kakhai la social oppression na khalap kashā ningphaninwui eina ngarākashok darkar kasā maramli kasatsanga. Kazip chili yaruiwui vang sāmikahai longnaobing la mibingli machut khami atamla khuikāya. Machut samkaphang ngachaili Sorei Keishing, Augustine L Shimray kala Solimla Jajo athumli Deputy Commissioner na Certificates of Appreciation ngarānmiya. Nishali khangasung, War on Drugs li katommi kahaili ngasunda TMNL, AHTA, HEC kala TSL lila masotmida athumna sāmikahai chiwui machut sāda certificates mishoka. Ukhrul District na Independence Day khamayon chili Jawahar Navodaya Vidyalaya Ramvana patriotic laa sāchithei, Kendriya Vidyalaya Ukhrul na chakoi sāchithei, Model High School Ukhrul na kharal laa sāchithei, Assam Rifles Public School Somsai nala patriotic laa sāchitheiya. Angarān angayei chili yaruina Ukhrul Royal Gymnasium wui party show yangkhui, Halang Baptist Church Mission School wui choreography piece kala Ukhrul District Karate Do Academy wui martial arts yangkakhuila samphanga. Hungpung Cultural Troupe nala cultural dance sāchitheiya. Kazip chili Ukhrul SDO Dinringam Kamei na ningkashi tui miya. Angarān angayei chili districts departmental DDOs, CSOs, invitees kala yaruina vāzanga. PM Modi wui Independence Day speech li secular civil code khuirākhavai kala One Nation, One Election shurkhavai kasat haira. Leida khalei civil code framework hi communal sāda discrimination promote sāya kaji Modi na hānga. Leida khalei civil code hina dharma rinli panda ngalei hi ngakai ngasakda leiya da, chiwui vang ngalei hili secular civil code darkar sāya kaji Modi na hānga. Maram hi PM na Constitution kala Supreme Court li pheisinda hānga. Sector kachida shanao san chuikhameili kashung mamanda khaleiwui mayākhangai phongkashok eina ngasoda shanaoli khayom otsak shokda khaleiwui vang PM na ningkakharik phongshoka. Chikathā case li mashun thaklāk eina mikhavai utmost urgency eina ngathakhavai PM na state sorkarbingli kasatsanga. Independence Day speech sāngmeithui kaji minutes 58 kakā Modi wui speech li kahāng, atam hi India wui golden era na, kala 2047 kum kharā tharan Viksit Bharat ngasāhaira sāra ji Kaja India hi reisang kahai ngalei ngasāhaira sāra kajina. Indian politics li jajir kakhai kala kachichāshili michang zangda apong khamiwui zatkhanā shimit khavai PM na kathong haira. Politics li shimkhur theisā makhalei khanuithotlāk akha rāzangda democracy shāngsang ngasakki kaji ningphanin kathar khuirā khavai Prime Minister na kasatsanga. Katamnaobingna ayar ngaleili medical shok katamli lupā lakh lakh crore crore tāda khalei maramli ngasunda rākhara zingkum phangāwui alungli sorkarna medical seats thing 75 mataimira da Prime Minister na hānga. Ithumna thei, Nationwide Uniform Civil Code, UCC kala One Nation, One Election hi BJP wui manifestos li zangda BJP na kapam state kaikhana zatnā khavai sāda lei. Kha nationally implement sākhavai centre na legislative pheikar makhuirang kajina. UCC kala simultaneous elections li makhamayā tarākha leiya. Kamjong District li 78 Independence Day khamayon angarān ngayei Kamjong Higher Secondary School ngareophungli khuikā haira. Kazip chili Kamjongwui Deputy Commissioner Rangnamei Rangpeter na masowo sāda National Philan khangkā miya. DC china khamatuili India na ningkhān samphang khavai freedom fighters bingna ngararmi chigatmi kahai maram kala patriotic values maramli kasatsanga. Independence Day angarān angayei chili contingents bingna march past zat, cultural pieces chithei kala commendation certificates la mishoka. Nishali khangasungwui tuingashit khuingarokda kazip chili yaruina Nasha Mukt Bharat Abhiyan wui pledge khuihaira. Supreme Court na lawyers 39 li senior advocate status mihaira. Chiwui ngachaili Manipur wui lawyer akha zanga. Senior advocate status samkaphang chi ajakumna record sāda shanao magada akha zanga. Supreme Court na senior status khami chi Manipur wui vang Ngangom Junior na khareng sāya. Chief Justice D.Y. Chandrachud na kathān azingli Supreme Court na kum hiwui alungli lawyers 100li senior advocate sāda designate sāhaira. Designated senior advocates ngachaili zingkum 39 K. Parameshwar na nganuimeithui kala zingkum 73 M.C. Dhingra na rarmeithui kaji ngasāya. Manipur Police officers kala personnel shinili Ministry of Home Affairs na Medal for Meritorious Service, MSM medals mihaira. Personnel shini chi Maibam Somorjit Singh, Jemadar 1 IRB, Chalamba Singh Ngangom, ASI SPD, Ashok Singh Oinam, Havildar 8 MR, Bonomali Singh Khangembam, Havildar 6 IRB, Rojan Singh Mayanglambam, Havildar 10th IRB, Rinkahao Riva, Rifleman 6 MR, Premjit Singh Potshangbam, Rifleman 6 IRB, Nongthombam Bisheswar Singh, Rifleman 4th IRB athumna da Police Control Room, Manipur Police na achāhon thang chānpao mishoka. Indian Army officers khani 5th Battalion Ladakh Scouts wui Lieutenant Colonel Mutum Ajoy Meitei kala Engineering Corps wui Major Sokrakpam Rishikesh Singh anili Sena Medal mihaira. Manipur tuishot rot khamarat atamwui duty li thikasang BSF personnel khani kala sākazā akhalila Gallantry Police Medal mihaira. Malung kazang, kaping kapang eina ot ngarut khuimi kahaiwui medal chi mawon sākahai constables Narendra Kumar eina Ranjit Yadav kala duty li sākazā Assistant Commandant Ashok Kumar eina personnel katei kathumli miya. Manipur na 78 Independence Day khamayon khayākashi kala strike kasā manatrom eina kupsang haira. Indian Independence Day Manipur wui yaruina khamayon kakhalat maleimana kaji group ngatateidana general strike la shutdown khangahot alungli state level angarān angayei 1st Battalion Manipur Rifles Parade Ground li khuikāda Chief Minister N Biren Singh na Indian National philan khangkāmiya. Chief Minister wui speech khamili state tuishotli displace sākahai thingthingli sorkarna ngachonmi kahai maram Biren na hānga. Ana kahāng, schemes 46 wui azingli beneficiaries lakh 4 wui vang lupā crores 300 kāda mihaira ji. Rot khamarāna sāza kahaibingli katommi khavai kala lansinrin haksang khavai CM na programs kathar chishat semmihaira da chishatmiya. Rot khamarā thili pangshap ningkachānga politicians bingna kakasat phenda Chief Minister na kahāng, state li chingri ngasak khavai sorkarna ningtongda sāda lei. Indian Independence Day khamayon zimiksho militant outfits chishat kāda shutdown ngavaoda leisak, worshim shung ngarok la gari khaung khavāla khangachā thāda mazat ngasakthuwa ji. Manipur wui vang lupā crore 5,000 lāngdawui project Chief Minister N Biren Singh na chishat haira. Lupā crore 5,276 shikhawui development package, Viksit Bharat, Viksit Manipur azingli khamataiya infrastructure kala disaster recovery li rinra da hānga. Imphal Ring Road Project wui vang lupā crore 1,776 kāda project china state capital wui traffic khangazili sonthuimira jida lei. Chief Minister Singh na Imphal to Jiribam railway line wui maramla hāngda kilometer 111 kasāng stretch chi kupkahai tharan apam hiwui transportation li khangachei khuirāmira da hāngsanga. Wunshimwuina sāza kahai maramli CM na kahāng, shim semkaluishit khavai, shongfa kala thong repair sākhavai state sorkarna ningkachāng eina yangsangda lei. State wui healthcare facilities mathāmei khavai da Pradhan Mantri Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission kala Emergency COVID Response Plan wui azingli health infrastructure projects kathar 11 khuikāda lei kaji hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul kala Kamjong districts na 78 Independence Day mayon ngarok haira. March past ngahānli ADC worshim bingna maikhayā samphang haira. India li secular civil code darkar sāya kaji PM Modi na hāng haira. One Nation, One Election leikhavai kasat haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.